Jadi, ala mulanta nama acara, jadi tarlumobi ma jo di hita suhut tahe. Son ma hita butijo. Ta songon na tangalilingi jo natuatua on. Oke. Ho si natuatua, oke, ison, ison ho ito. Na merasa suhut di hita, ison ma jo. Na merasa suhut hita da. Jadi, mulanta ma acara na pertama, pasahathon hata huhuasi ma sian padoa ni suhut. On, hupasahat ma tu hamuna, anggi doli nami Lumban Siagian. Mauliate tadokkon tu Tuhan pardenggan basa i, i ma na marsiala nang dialap Tuhan satongatonga nami i ma bapa udangkon. Jadi holan otik ndang pola godang dohononku, mauliate ma di hamu angka hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, nang songon i natuatua ni dongan sahuta ni anggiangkon, mandok mauliate godang situtu do hami nang di saluhut tahe, songon i ma di dongan tubu nami pinompar ni Guru Maloksa, mauliate ma di hamu angka ompung amang. Songon i ma jo hata na boi sian hami padoa ni suhut, ba mauliate godang situtu ma hudokkon hami tu hamu saluhutna, boti ma. Lanjuthon ma muse acaranta manjahahon jujur ngolu ni damang naung sarimatua on. On hupasahat hami ma tu hamuna, dos ma rohamuna tolu. Mauliate ma tutu di hita saluhutna. Tangan do botohon, ujungna i ma jarijari. Jarijarina i marsiganjangganjangi. Andorang so hujahahon jujur ngolu ni damang on, jumolo ma hami marsantabi. Ia ompung nami na margoar Ompu Roganda Panggabean, mangalap boru ni raja i boru Manalu. Gabe do ompung nami on maranak marboru. Ia anak siangkangan na margoar Ompu Marojahan Tua Panggabean, mangalap boru ni raja i boru Manalu sian huta Sisoding. Ia si nomor dua na margoar Ompu Noel Panggabean, mangalap boru ni raja i boru Hutabarat. Ia namboru nami dipahuta hami ma tu amangboru nami marga Tampubolon. Ia namboru nami si nomor dua dipahuta hami ma tu amangboru nami marga Pakpahan. Ia bapak nami na margoar Hotman Panggabean, Ompu Marojahan Tua Panggabean. I ma na tapaodopodophon na bostang di pogu ni alaman on. Ia inong nami Ompu Marojahan boru, nunga jumolo marujung ngolu i ma di taon 98. Ia amang nami on gabe do tubuan anak dohot boru. Ia anak siangkangan na margoar Roganda Panggabean, i ma au sandiri, mangalap boru raja i, boru Pardoso sian Kutacane, jala nunga gabe maranak marboru dua anak sada boru. Ia anak si nomor dua na margoar Robin Hood Panggabean, mangalap boru ni raja i boru Manalu sian huta Gurgur Sipirok. Ndang marhagabeon dope nasida. Ia anak si nomor tolu na margoar Jackson Aladin Panggabean, ndang marhasohotan dope. Ia iboto nami na margoar Anna Martina Panggabean, tong dope ndang marhamulian. Ia pinompar ni damang on, tolu anak sada boru, dua parumaen, tolu pahompu. Pungu ma sude pinompar ni damang on sia halak. Amang raja, inang soripada, asa tongtong diboan hamu hami gomos di bagasan tangiangmuna. Na so tubuan anak gabe tubuan anak, na so tubuan boru gabe tubuan boru, na so marhasohotan dope, hatop ma ro sirongkap ni tondina. Ia amang nami on tubu tanggal 3 Maret taon 53. Marujung ngolu di ari Kamis tanggal 5 Desember 2024. Marumur ma bapa nami on 71 taon 9 bulan. Songon i ma jujur ngolu na boi hutariashon hami, amang inang, molo adong hutang ni damang on andorang di ngoluna, rade do hami manggarar. Mauliate ma di hita saluhutna. Botima. Amang palaguar pagonsi. Amang pangoloi, parindahan na suksuk, parlompan na tabo, aha pe pinangido, i do dioloi ho. Asa nisabut bulung sihubik, nibutbut nipaspashon. I do laklakna, i do unokna, i do hatana, i do nang nidokna. Marmulamula do na uli, marmulamula do na denggan, marmulamula tu hagabeon, singkap ni angka naung adong i. Laos marhite i nunga dison hami nuaeng bona ni suhut, pinompar ni damang naung sarimatua on. Asa jumolo ma amang, tariashon damang, alualuhon damang tu Amanta na martua Debata, sitompa saluhutna nasa na adong. Mauliate ma amang, nunga dialualuhon damang. Alualuhon damang ma muse tu sahala raja, boras pati ni huta, asa dipadao sipanjingkali, dipajonok sipanosoi. Alualuhon damang ma. Mauliate amang, nunga dialualuhon damang. Alualuhon damang ma muse tu angka raja, inanta soripada, na liat na lolo, asa anggiat na mamuhai di angka ulaonnami on, jumpa didok natuatua, asa silamlam uruk-uruk tu silamlam aek Toba. Sahalak pe antong ndang adong marungutungut, di saluhutna ingkon di bagasan las ni roha. Alualuhon damang ma. Mauliate amang. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, panatapan ma antong toho tu Tao Toba. Nunga dison be hami bona hasuhuton, baen damang ma gondang mulamula, laos padou ma nang dohot gondang somba. Mauliate ma amang, nunga dibaen damang gondang somba. Asa dapot songon di angka pangidoan ni rohanami. Asa liat panggabean, liat nang parhorasan. Tarlumobi ma di pinompar ni damang naung sarimatua on. Baen damang ma gondang liat-liat i. ma amang, andorang so hupasahat hami tu hamu iboto nami ate. Ala hatiha i andorang di ngolu ni damang on, holan tu ito on do dipaboa angka sitabunianan ate. Tu hamu hurang sahat dope tingki ni diboahon. Laos marhite i amang parmusik nami, ala kebetulan waktu nami on adong dope, asa marhusip jo hami tu damang on. Pataru hami marhite gondang husip-husip i. Jadi, boha hira-hira? Nga hira singkop be? Jadi on pe di hamuna namboru nami, iboto nami, hupasahat hami ma partingkian on, atik beha adong naeng sidohononmuna tu hami, tarlumobi ma tu bona suhut raja ni hula-hulamuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Ima parjolo ma, mauliate ma tu Tuhanta. Ala tiur do ari, asa boi hita mangadop-adopi angka bangke ni ito on. Jadi, sai denggan ma annon sahat tu mangujungi, tu lobi tu angka itongku. Nang pe hami ndang boi hami manang songon dia, tetap ma halak ito boi mambaen hata na denggan, hata sipaingot, asa boi hami tu joloan on boi mambaen tu halak ito na denggan, sai tangiangkon ma hami angka borumuna on, asa boi hita masipadengganan tu joloan ni ari on, asa ito on boi sonang di lambung ni Tuhan i. Jadi songon on, lot ma tong samboru au. Marsiantusan ma. Parmusik nami. Asa laho hami manomba-nomba raja ni hula-hula nami. Molo pe holan 10 jari-jari unduk nang simanjujung nami, ro nyo pamoruonta on, laho mandapothon hita, las ma roha ni badan, las do roha ni tondi. Pataru hami marhite musikmi. Jadi, mauliate ma dipasahat rohanami tu hamuna borunami. Angka namboru, angka ito, tangkas do huida hami di haroromuna mandapothon hami, di na ro hamu mandapothon hami marsomba 10 jari-jari unduk nang simanjujung, laos dipasahat hamuna ringgit sitoa soara songon sipalas rohanami. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on ditambai di hamuna angka hahipason, nang tiur di angka pansarian, jumpa angka na niluluanmuna, dapot angka na nijalahanmuna. Di saluhutna i angka namboru, angka ito di angka pambahenanmuna i, hamauliateonnami ma i songon nidok ni natuatua, asa tombak ni siambalo, parasandaran ni leangleang. Horas ma hami hulahulamuna na manjalo, tu gandana di hamuna namborunami, ibotonami na mangalean. Sidok boti ma hami namboru. Laos marhite i parmusiknami, asa borhat hami manabenabei pargellengonnami, pataru hami marhite uninguninganmi. Mauliate ma parmusiknami. On pe, atik beha dope adong naeng baenonta, nunga be singkop. Jadi andorang so tajalo sitiotio-na di hamuna raja ni parhobasnami, andorang so tajalo sitiotio-na, boan hamu ma upa suhut tu hasuhuton, tu hasuhuton, tanggalan suhut tu poda ni suhut. On ma tanggalan suhut ate, di hamu ate, sai tajalo ma. Boan hamu ma aliang tu boru suhut. Boan hamu muse aliang. Dua nai da. On tu angka sijalo todoan angka bapakta. Sisada jalo ma hamu ate. Nga, on ma tu hamuna. Pasahat sada nai tu ibotongkon. Oke. Asa huliathon hami jo, na boi na tarpatupa nami apala di partingkian on, baen damang musik na hombar tusi. Mauliate ma. Songon i ma parmusik nami, ala singkopan nami nama sian hami bona suhut. Didok na tua-tua, asa nitahu inna mual tio, binahen tu maruhatan, baenon ma antong pangenggean ni boras. Baen ma amang gondang sitio-tio, padomu tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu hali hata horas. Jadi kembali ma muse tuson. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa, na adong di Kecamatan Sempak Nempu on, suang songon i nang sian Kecamatan Silima Pungga-pungga, suang songon i ma boru nami, bere nami, ala torop so piga do hita dison angka amangboru, sisada tortor ma hita, sahali masuk ma hita, dison ma hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhan. Di bagasan tingki on dilehon di hita hahipason, tarlumobi ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa rinding dison. I ma naung jumolo dialap Tuhanta, Ama na tahaholongi sian tonga-tonganta, tarlumobi ma sian tonga-tongamuna. Di bagasan tingki on, tung mansai torop so piga do hami ro padop-padop bangke ni abang na tahaholongi on. So tung marsisaritaan hita angka amang da. Sudena i ndang ala ni na adong karejo adong na di dia. Memang na on nama sude pomparan ni Guru Mangaloksa. Nga luar biasa on, adong sian Silima Pungga-pungga on. Las ma rohamuna disi. Jadi dison hami adong do patupa hami songon turut berdukacita nami, songon ganti ni ilu manetek nami manang karas bunga. Otik so sadia pe annon i na laho hupasahat hami sijama ni tangan nami, so tung marsisaritaan hita. Otik so sadia inna i, asa Tuhanta tong na manggohi pasu-pasuna, asa unang songon nidok ni angka na matua godang ni hahan, otik tininggalhon. Kuncina sisada lungun do hita, sisada arsak. Toho hansit do na tininggalhon ni amang on, tarlumobi ma di hamuna bona suhut. Alai na pos do roha di hamuna keluarga besar bona suhut marga Panggabean. Tongtong do hita berserah kepada Tuhan. Di balik dukacita pasti ada sukacita. Di balik dukacita pasti ada sukacita. Karena Tuhan itu baik. Kita berserah kepada Tuhan. Kita doakan bapak kita ini diterima di sisi Allah. Ikut dia di Yerusalem baru yang disediakan Tuhan, ya. Jangan bersedih hati, harus semangat karena masih ada Tuhan yang menyertai hidup kita sekalian, ya. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Pasahat hami partingkian on tu hamuna raja ni amangboru nami. Tabe adong hasidohononmuna, angka amangboru. Maksudhu, ala adong do dipatupa hamuna songon ganti ni ilu manetekmuna, baen hamu hatamuna angka ito. Santabi ma di hamu hulahula nami saluhutna. Molo hami nang dison, ndang gabung be. Hulahula i Panggabean, Kaboru dohot Simutu ni Boru ma hami nang dison. Ala ni didok ale di haroro nami di bagasan tingki on, di partua ni lae on di bagasan tingki on, anggiat ma tu ari na mangihut dilehon Debata ma di hamu, tarlumobi dungkon tapaborhat on, lae on tu inganan parsatongkinan i, dilehon Debata ma di hamu angka hasadaon dohot dos ni roha. Jadi tung pe songon i, annon na boi tarpatupa hami saluhutna, marpungu hami dison sian Simutu ni Boru, ba tung las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Asa songon hata ni na matua ma songon nami, sian hami Simutu ni Boru. Hariara na madungdung, madungdung tu borana, horbo na manuruk, manuruk tu borana. Horas ma hamu angka hulahula nami, songon i ma nang angka borumuna. Emma tutu. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi ma di hamuna angka hulahula nami. Di bagasan las ni roha, di bagasan hahipason do hamu ro sian tano parserahan i mamboan bangke ni bapanta on tu tongatonga ni huta Sihorbo on. Songon hami angka ito, sian punguan PPGM, tung mansai lungun do roha nami ito. Alana bapa on mansai ada na umtua di hami sian punguan PPGM. Jala na ringgas do bapa on. Nang pe marsahit bapa on, sai ro do tu punguan PPGM diboan adik nami on. Jadi sidohonon nami tu hamuna, lumobi ma tu ho, Dik. Martangiang ho danggi, asa tongtong didongani Tuhan i ho. Nang songon i hamu angka iboto nami, gomos do pangidoan nami tu hamuna di anggi nami on. Unang hansit rohana baen hamu da ito. Ala hubereng hami do na saleleng on, pertemuan nami sahali sabulan, sahali sabulan. Sai anggi nami on do torus mamboan bapanta on ro tu arisan. Jadi hami gomos do da ito mangidohon tu hamuna, asa tongtong hamuna sada rohamuna di joloan ni ari on di pudian ni bapanta on. Lumobi ma tu anggi nami on. Hami memang mansai lungun do roha nami ito. Lungun do roha nami nunga moru sada bilangbilang ni PPGM na adong di lingkungan ni Kecamatan Sempat Ni Ompu on. Jadi ito, tung songon dia pe annon naung hupapungu hami sian anggaran dasar di da ito, anggaran dasar nami adong do hupatupa hami dohot na hupapungu hami dison songon ganti ilu manetek sian hami saluhutna, angka boru, ibebere nang simatua ni boru PPGM na adong di Kecamatan Sempat Ni Ompu sekelilingna dohot sian lima punggapungga. Sai anggiat ma tu angka ari na naeng ro, sai dipasupasu Tuhanta ma hamuna saluhutna angka iboto nami. Gabe ma hamu ito na so dapotan pasupasu di angka hatubuan ni anak, hatubuan ni boru. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on di pudian ni bapanta on, sai dilehon Tuhan ma i antong di hamuna. Gabe maranak marboru ma hamu angka ibotongku saluhutna na so dapotan rongkap. Sai dipatudu Tuhan ma rongkap na uli dongan saurmatuamuna tu joloan ni ari on da ito. Nang tu ho da, Dik. Benget ho da, Dik. Martangiang ho tongtong tu Tuhan i, asa tongtong didongani Tuhan i ho da, Dik. Tu dia pe ho mangalangka anggi, sai Tuhanta ma mandongani ho. Songon nidok ni umpasa, simonangmonang ma da sidohononku. Balga inna tiang ni ruma, balga do tiang ni sopo. Nunga ganjang nian umur ni bapanta on, sai umganjang ma umurmuna hamu angka ibotongku saluhutna pinompar ni natuatua on. I ma sidohonon nami sian hami boru, bere, ibebere saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Dison adong anggaran dasar dipasahat hami, 16 do hita anggota ni 40 pomparan Guru Mangaloksa yang termasuk anggota arisan. Jala tersurat do annon dibaen hami disi parrumah tangga. Paduahon, adong dope laos igilon ni ito on di hami di angka arisan jula-jula. Ala kebetulan adong muse na monding di huta, di huta ni bendahara, jadi ndang boi hami dope mangkatai tu haduan manang beha pe dibaen hami, pasahat hami annon manang tu transfer hami pe tu sianna, nang di hamu sude angka bapakku ma i da gi. Ima, i do laos dipasahatan asa unang adong sungkun-sungkun. Di hamu ima singir ni bapa di punguan ni pomparan Guru Mangaloksa, Bunturaja sekitarna. Jadi dison adong hata naeng hupasahat tu hamuna, Bapa, dietong iboto do itona au. Jala sude holsona on dipaboa do tu au. Sada holso na umbalga ima di boruna. Na so dilalahon hansikna na so marina. Bapa on cerita do ito on beha mangurus boruna sian on. Pangidoanku gomos di hamu na tolu bapakku, hamuna ma bapana. Alai lebih gomos di ho inang poso. Au pe nga mangkilalahon 10 hudapot gelleng. Alai boi marholong roha 10 gellengku na hudapot tu au ala ni aha. Sada prinsip di au, burju Tuhan i, ingkon huulahon do na burju. Tarlobi tu pinompar ni ibotongkon, inang poso gomos pangidoanku, gabe ina ma ho di anggingkon. Anggo bapakon beha ma pangkilalaanna tu anggi ibotona on, alai ho ma dohot inang poso boru Pardosi. Ingkon boi baenonmu umholong roham tu tubum, tu tubu ni paribanmu, tu tubu ni anggim na dipandingkon tuson. Ima pangidoanku, lungun ni roha ni ibotongkon na so marina anggi. Tenang poso da, jala tu ho bapa, bapa poso, ama Roganda, ama ni Marojahan, pasahat hatangkon tu inang poso. Imana na masiangkangan, inong ni angka bapakon, tarlobi inong ni anggingkon. Ingkon boi do imana parmudu-muduhon. Hamu da bapa da, sai anggiat ma tiur-tiur pansarianmuna, sehat-sehat hamu di pangarantoan, lanjang umur. Lam bagak ma, lam uli ma ibege hami barita sian hamu. Mauliate. Malo nami. Laho pasahaton nami ma songon ganti ni ilu manetek nami. Manang ganti. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Dison hita marsidalangan. Ai sai digoiti ninna on ahu angka paribanhon. Ninna, ingkon sombaonta do hulahulanta i. Nang pe sipatupaonta na so sadia, alai ingkon sombaonta do ninna angka hulahulanami. Jadi santabi ma jo di hamuna angka hulahulanami saluhutna. Alani i ma di hamu parmusiknami. Paima hamu jo ito. Paima hamu jo. Unang jo tor songon na humarapus hita. Jadi songon i do di hita pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa. Ala rade ro roha ni parboruonta laho manombanomba hita, asa taboto parhundulta. I do. Jadi songon i ma tu hamu amang na malonami. Asa borhat ma hami laho mandapothon angka hulahulanami saluhutna. Bahen ma amang gondang na hombar tusi. Gok las ni roha i bahen hamu amang, gok las ni roha i. Asa gok las ni roha di hami saluhutna. I do. Tung pe amangboru marhite ulos on. Tongtong sisada tangiang do hita. Pos ma rohamuna amangboru. Baringan hamu ma parjongjongmuna asa borhat hami laho manabinabi hamuna raja ni amangborunami. Santabi ma di hamu hulahulanami saluhutna. Naung sahat ma angka raja ni hulahula. Mangulosi ma badanmuna, mangulosi ma angka tondimuna. Molo hami angka samborumuna saluhutna, nga dos be rohanami, naung sahat ma i angka tulang. Mauliate ma raja ni amangboru, alai na rohangku nangkaning amangboru santabi, tu songon hita na mardongan tubu. Kebetulan sahali masuk do nangkaning dongan tubu, dohot boru dohot bere. Ndang huolophon hami, huhamauliatehon hami dope. Tujuanku songon on amangboru. Huhamauliatehon hami ma jo parjolo, huhamauliatehon hami tu hamuna, di panortor on, ison ma gondang siutsiut hita na mardongan tubu, ison gondang sabesabe, laos dison ma hupasahat hami angka sipasahaton. Songon i ma simpelna. Mauliate ma tulang. Dison ma annon hami gondang siutsiut, dison ma langsung sabesabe i, boto hami do naeng borunami nangkaning. Nang inungain, hami di na laho borhat ma hami na laho mar. maniukniuk raja dongan tubunami, las ihut manabenabei borunami, berenami saluhutna. Asa pataru damang ma hami marhite uninguninganmuna i. Las ihut ma hamu ahanami. Jadi dok roha tu sitiotio na i ma ate angka parasidoli. Mauliate ma parasidoli, alai andorang so tajalo sitiotio na i, tasungkun jo borunta i, nga singkop sahat tu hasahatan, asa nunga sai jalo. Jadi songon on nangkaning, pe tu jamang boru. Molo na hurang singkop marsipatu reak hita nangkaning boru. Nga singkop. Nga ganup. Nga? Boru berena i mantong, Panggabean boru berena. I do. Hutabarat boru berena. Hutabarat boru bere. Nga? Hutagalung boru berena. Hutagalung boru berena. Nga? Hulala na rohangku nian ampara sidoli, ala ho do nangkaning na mamulai, ho ma na mangujungi di angka ulaonta. Gabe. Hita damang ma sitiotio na i. Amang na malo nami, naeng simpulan nami ma ulaon nami, adong hata ni na matua na mandokkon. Tinahu inna mual tio, binahen ma pinatuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio asa hudokkon hami tolu hali. Horas. Alana on di panjouon ni horong ni tulangta nama Manalu. Jadi hita na sahasuhuton, dison ma jo. Di hita na sahasuhuton dison, boru nami, boru nami dison ma manomunomu tulang. Jadi laos songon i ma di hamuna raja ni tulang nami Manalu. Ihut nang tulang mangihut nami. Sianturi. Raja nami, raja ni tulang, molo hami sian pargellengonmuna, marga Panggabean, nunga rade be hami tulang manjalo di haroromuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, tulang nami Sianturi. Ala tomutomuon nami nama haroro ni tulang nami nang hulahula nami, asa baen damang ma amang gondang panomunomuon i. Horas ma di hamuna raja ni tulang nami, suang songon i nang hulahula nami. Toho ma tutu. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Mangalap sangap do babiat dohot sian gompul. Na masipasangapan do dang i do amangboru. Olo tulang, olo tulang. Toho do hami hulahulamu, alai adong do tulang nami. Jadi songon i ma tulang nami Sianturi. Tulang nami Sianturi dohot. Olo ma, pasuntu rupani asa hupadou jo tahingku. Ai alana do ba, halak i ke do sian hita dang i molo disan. Di hulahulanta kan, ai. Jadi songon i ma, tu hamu Sianturi dos rohanta boha kira-kira. Au ma jo parjolo, hamu Simamora, tong tulang mangihut. I ma angka amangboru. Gabe tulang. Hita. Hami nangkiningan na ro sian i ma tulangmuna. Olo tulang. Parjolo hami nangkiningan ia karejo nami manang pe haroro nami di tingki on. Tangkas songon na binotom. Dua versi ma hami nuaeng. Olo tulang. Sada ma i sibaen saput, hami. Olo tulang. Do i. Sada ma muse mambaen tutu ampang i. Olo tulang. Jadi maksud nami, ala hami do tong, ninna roha nami, sali masuk pe hami annon, la i dison ma tutu ampangna, las dison ma nang saputna. Kan i ma nuaeng tulang. Mauliate tulang. Amangboru. Jadi i ma na hudok hami. Jadi mauliate ma. Boha boru nami, parjolo ma hami ate, angka boru. Olo. Jadi mauliate ma, horas jala gabe ma di hita saluhutna. Horas ma tutu tulang. Di hamuna amangboru nami di bagasan tingki on, ro do hami di joujoumuna. Di siala ni i, di bagasan tingki on, dohonon nami tu hamuna, sungkun ni parjolo ma, nang sungkun ni parpudi, nang hami pe hulahulamuna, nunga huboto hami be saluhutna angka na masa. Jadi nuaeng pe, di na ro hami laho mandapothon hamuna, i ma di na mamboan parbue pir dohot eme na marlundu. Di bagasan tingki on anggiat ma tu angka ari na naeng mangihut on, marlundu ma panggabean parhorasan di hamuna. Songon i ma pir ma tondimuna, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma angka tondimuna, jomuk-jomuk ma angka dalan ni pansamotan. Emma tutu tulang. Sai anggiat ma pininta ni ulaonta di bagasan tingki on. Sai anggiat dapot di hamuna angka pasupasu, ampe ma i parsabubuanmuna tu di abaramuna. Saluhutna angka pasupasu na naeng sipasahaton nami angka hulahulamuna, nang songon i angka raja ni dongan huta annon. Sai manjangkon ma angka partondionmuna di siala ni parmonding ni i ma amangboru nami on. Anggiat ma di hamu angka pomparanna di angka ari na naeng mangihut on. Anggiat ma tua saluhutna ditinggalhon tua ni amangboru nami on. Tongtong songon nangkiningan na huhatahon na di sini. Taringot tu pangampuon i, manang pe pangompoion, taringot tu pangompoion rumaruma nangkiningan, anggiat ma. Tu angka ari na naeng mangihut i tongtong dipatubu Debata ma di hamu angka habisukon. Dipatubu Debata ma di hamuna angka dalan ni pasupasu. Sai dipatubu Debata ma di hamu di angka na so sohot. Dilehon Debata ma tongtong angka sirongkap ni tondi di angka bere nami di angka na so sohot i. Las lanjutonon nami ma angka amangboru. Olo tulang. Di na ro hami nuaeng di tingki on, laos huboan hami do dison, i ma ulos siganjang rambu. Olo tulang. Jadi ninna roha nami taringot tu ulos siganjang rambu on, mungkin angka hahaanggi na sian an, apa, kira-kira sadia ma. Oh. Jadi ninna angka manguda on, songon dia ma ninna roha, siap do manang pe rade do hami, ala songon na tangkas songon na binotomu, malo do martonun ni on angka nantulangmuna on. Boha ma sian Tarutung kan? Olo tulang. Olo, jadi maksud nami, ninna roha nami taringot tu ulos i, songon manurut di rohamuna, boha ma kira-kira pangidoanmu i ninna nangkining, rade do hami manjangkon manang songon dia angka pangidoan ni angka hamu angka amangboru nami taringot tu angka pardalan ni ulos. Mauliate tulang, ninna roha nami nian tulang, lok ma tulang i tehe ninna rohangku, alai pe molo pe hami mambaen tu hasahatanna, oke, mauliate ma tulang. Mauliate ma di hamuna tulang Manalu, kebetulan muse ala bapa on na pinupus ni Manalu, hulahula nami pe Manalu, berarti son do na bersangkutan hami hita sude ate. Nunga, di dia na sian Tarutung. Sada parjolo tulang Kam. Ro nasida annon artina, iop ma. Ndang pola, ndang pola. Ro ma lagi. Amang na malo nami. Asa baen hamuna ma. Naeng pasahaton nami ma ulos on, i ma ulos silas ni roha. Anggiat tu angka ari na naeng mangihut on, asa tung ditambai Tuhan angka pasupasuna, asa tung ganjang barita gabe, barita horas di pomparan ni amangboru nami on. Jadi baen damang ma gondang na hombar tusi, asa hupasahat hami silas ni roha on tu pargellengon nami on. Baen damang ma, amang. Mauliate ma, amang, nunga dipasahat hamu gondang i, i ma gondang silas ni roha i. Jadi laos songon i ma angka amangboru. Na pas ni. Jadi songon i ma, amangboru. Gabe, tulang. Molo pe songon na adong nangkin tading. Olo, tulang. Jadi i do antong ingkon na masipaolooloan do na marhulahula, boru. Olo, tulang. I do asa las roha, dang i. Ai pas songon na hudok nangkin, na hurang mangatur do sian on. Olo, tulang. Jadi songon i ma. Songon i ma, amangboru, tong songon i pe ulos na hupasahat hami siganjang rambu di bagasan tingki on, unang ma ala ni tipisna asa ditinggalhon hamu, hapala sala diake hamu. Di bagasan tingki on anggiat ma tu angka ari na naeng mangihut on, tongtong sai Tuhanta i tongtong na mangaramoti hamuna dohot na mangiringiring hamuna. Emma tutu. Jadi songon hata ni umpasa ma dohononku tu hamu. Daong. Nga rade be hamu. Alai na rohangku, tulang, songon on ma, andorang so sahat tu tutup batang, ala adong do tulang mangihut, asa partordingna i pas. Kan beda-beda tulang do nuaeng i. Tulang ni sibaen saput, nangkaningan hulahula tulang mangihutna Sianturi. Sianturi ma jo nian na rohangku, tulang, santabi, ndang na manggurui. Baru masuk annon tutup batang tu Simamora, asa pas partordingna i. Antar songon i ma na rohangku, tulang, molo cocok di roha ni tulang. Santabi, tulang, ndang na manggurui. Songon on maksudhu, boi do i tong na nidokkonmuna i. Alai unang mulak-ulak do pardalan ni aha on, ala tong nama hami sali ma. Oh, gabe jala horas. Ate tu hamuna hulahula. So tung gabe muru Sianturi na rohangku do. Boha kira-kira? Dos ma rohanta, hutorshon hami ma manang pasahat hami ma tu hamu. Oh, hutorshon hami ma jo na sian on ate. Baru punguan on hamu ate. Pargonsi nami. Asa hupasahat hami silas ni roha nami on tu angka ibebere nami on. Baen damang ma musikna. Arang-arang Deri, baen damang ma. Jadi songon i ma angka amangboru. Nunga hupasahat hami be siganjang ulos siganjang rambu on. Anggiat ma tung asi roha ni Amanta Debata. Marbarita gabe, margabe barita horas ma. Gabe tulang. Jadi songon na nidok ni pasupasuan ma dohononku. Gabe tulang. Songon panimpuli. Asa binola ma pining, niampehon ma tu pinggan pasu. Amanta Debata ma silean pasupasu, Tuhanta Jesus ma na mangiringiring. Emma tutu. Antong, patik bulung siala, lomak bulung ni hariara. Manumpak Amanta Debata, manghorasi angka na badia. Emma tutu. Antong hupatolu hali ma, asa sahat ma solu, sahat ma i tu Tigaras. Nunga sahat marujung ngolu, pataruonta ma annon amangboru on. Sahat ma hamu pomparan na gabean, jala sahat tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma amangboru. Mauliate tulang. Jadi, hupasahat hami ma, parjolo ma tu hulahulanta ate asa tu boru kan? Olo, Sianturi. Parjolo ma tu Sianturi. Tulang. Jadi ulos na disepakati na bodari, opat ma sian Sianturi. Olo tulang. Jadi parpeak ni ulos on, hamu ma mangatur. Mauliate tulang. Jadi ala kebetulan sian opat sian hulahula tulang mangihut do on. Tetap ma posisi satu, dua, tiga, ampat kalian ya. Udah ampat udah. Itu aja. Di hamu pande nami, bahen hamu ma musik na hombar tusi. Sada umpama ni simonang-monang. Pinantikhon ma hujur inda i topi tapian. Tu dia ho mangalangka pinompar ni angka lengkon, sai dapotan parsarian. Emma tutu tulang. Oke. Jadi, ala masuk muse tu tulang, ambil lagi. Jadi tu tulang Simamora ma ra ate tulang, santabi. Jadi tu hita na mate. Jadi songon i ma di hita marga Simamora, tulang rorobot di ulaon on. Angka amangboru. Gabe tulang. Di partingkian on, pungu hita tutu. I ma di acara parpudi berengonta si Panggabean on. Jadi hami pe tulangmuna, marga Simamora, tongtong do dohot marhabot ni roha, alai tapasahat ma tu Tuhan. Lumobi ma di na tinadingkonna berenami dison nuaeng. Opat, tolu baoa sada boru. Ba, asi ma roha ni Tuhanta tu ari na mangihut di pudian ni bere on. Sai dapot ma angka na uli, dapot na denggan, tibu ma hamu diapuli Tuhanta sian habot ni roha on. Songon i ma jolo nami tu hamuna da. Mauliate tulang. Laos pardomu tusi. Songon i do tutu angka amangboru. Di haroro nami nangkaning mandapothon hamuna. Diboan angka nantulangmu do. Eme na marlundu dohot parbue pir. Dalan nami do i martangiang tu Amanta Debata. Asa di pudian ni bere nami on. Marlundu panggabean. Marlundu parhorasan. Di hamuna saluhutna pinomparna. Jala pir tondi madingin, horas tondi matogu di hamu. Songon i ma pasahaton nami tu hamuna angka amangboru da. Laos na mardomu tusi. Hombar tu hatanta di Tonggo Raja na bodari. Nian marsoara do ahu mandok taringot tu dongan tubungku, alai hubereng ninna ndang adong sahat tu sadari on. Molo pe tung gabe hami nuaeng na gabe mewakili, ba ndang mangorui las ni rohanami, alai hamuna pe pos do rohanami, ndang pola gabe mangorui di las ni rohamuna manjangkon hami. Songon i ma da angka amangboru da. Hombar tu keputusanta di Tonggo Raja na bodari. Ulos Taparrohahon jo inang, unang jo annon ma i. Oh, molo marrapot hamu annon pe. Hombar tu tonggo rajanta na bodari, pangkataionta di tonggo raja, opat ma na naeng pasahatonnami tu hamuna angka. Olo tulang. Pinompar ni amangboru nami on. Jadi mauliate ma. Asa sahat angka na uli, sahat angka na denggan, tumpahon ni Tuhanta di hita na tininggalhonna tu joloan on, tininggalhon ni Panggabean on. Secara khusus ma di hamuna angka gellengna. Pasahatonnami ma ulos sitorop rambu. Ulos na ganjang. Asa torop barita las ni roha, torop barita gabe. Jala tu ganjangna angka umur di hamu pinomparna tu joloan on. Alani i amang na malo nami. Asa hupasahat hami ulos sitorop rambu on. Baen ma amang gondang na hombar tusi. Antong husaursauri ma marhite hata ni angka sijolojolo tubu i. Asa sahatsahat ni solu ma, sahat ma tu labuan. Di pudian ni berenami on si Panggabean on, leleng ma hita saluhutna mangolu, lumobi ma hamuna angka pinomparna, tongtong ma di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Emma tutu. Horas jala gabe, songon i ma sahat ni hatanami, mauliate. Mauliate. Santabi. Gondang Dalam Yesus Kita Bersaudara. Nunga singkop be pariban, nunga be tulang. Rajanami, raja ni tulang, ndang pulut rohanami molo ndang sangap hamu pasahat baenonnami. Laos marhite i raja ni tulang, di sangkap ni rohanami, hami angka anak pinupusmu, ro ma hami dalannami pasangaphon hamuna. Alai rajanami, raja ni tulang, tung songon dia pe, molo pe holan 10 jarijari unduk nang simanjujungnami, dalannami pasangaphon hamuna raja ni tulang. Hata ni na matua na mandok, ndang suda inna pulung molo so sangkot pe jadi palia. Ndang suda inna uhum di angka na marhulahula na martulang, molo pe sipatupa ni tangan na so sadia. Laos marhite i angka raja ni tulang, tung songon dia pe di haroronami mandapothon raja ni tulang i, las roha ni badan, las nang roha ni tondi. Sidok boti ma jo hami mandok parjolo tu hamuna tulangnami. Mauliate amangboru. Jadi andor so tapinta lagu, sebentar. Ingat di tempat. Ala laho borhat nama hami na laho manombanomba raja ni hulahulanami. Amang, pataru hami marhite unungunmi, laguna Di Aek Sibulbulon i ma baen. na satolap ni gogomu dipatupa hamu do tu hami hulahulamuna. Sai anggiat ma di angka ari na naeng mangihut on, di pudi ni laenami on, sai tongtong ma ditambai Debata di hamu angka pansamotan. Emma tutu. Songon na nidok ni pasupasuan ma dohononku. Binoan ma timbahon, diampehon ma tu salean. Horas ma hamu angka berenami na mangalean, hipas ma hami na manjalo. Emma tutu. Horas ma jala gabe, ditambai angka raja ni hulahula i. Mauliate ma raja ni tulang. Tulang, parjolo hami marsomba sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung. Mamereng di partingkian on di bulan Desember on di masa ni Natal on tarlumobi di hita halak Kristen tulang. Rajanami, raja ni tulang, ndang na mangorui sangap ni angka tulang i hami, palias ma anggo na mangorui sangap. Las marhite i raja ni tulang songon hatanami nangkaning, parjolo hami marsomba sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung. Rajanami, raja ni tulang, di angka elekeleknami nang di angka pangidoannami. Molo pe tulang, di pogu ni alaman on, hamuna tulangnami Manalu, ihut tulang mangihutnami Sianturi, suang songon i nang hulahulanami Manalu, las suang songon i tulang rorobotnami Simamora, na gabe hupanangkok hami, songon hatanami nangkaning tulang, ndang na mangorui sangap ni angka tulang i. Molo pe dison hupanangkok hami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Songon i ma jo elekeleknami tu hamuna tulangnami Manalu, suang songon i nang hulahulanami Manalu. Buka tulang ma, ndang adong besina. Jadi gabe ma jala horas di bagasan sidi on nunga dipasahat hamu kunsina. Olo tulang. Jadi ninna rohanami isina i. Olo tulang. Dohot angka masna di bagasan na hubereng i. Olo tulang. Dohot ma hubereng disi kapalna na hudok na i Pekanbaru i. Hubereng disi angka sawit. Jadi ninna rohanami, ba hulala, ba pasada hamu ma i ate sude. Olo tulang. Pasahat hamu ma asa gabe jala horas tu angka saluhutna, i ma sude, i ma horbona nangkining, ba i ma manomanona, i ma daon si, atik daon sihol, ala dua hali marbasu, ba dua hali do mangan ate. Asing gontong daon sihol sian borunta. Dua hali do mangido da. Olo tulang. Jadi ninna roha, pasahat hamu ma, pasada hamu ma i sude. Anto begu ma boto ulubalang. Oke. Nunga hutingkir nangkin disi do masih disi. Oke. Jadi songon i ma nantulang. Tangkas diboto nantulang, memang hatiha i na jolo i tepat hipas damang i, memang tung godang do disimpan. Alai sahat do barita por do alualu, sahat do ra tu nantulang ate. Damang on nunga leleng di bagasan parsahiton. La ias do isi ni lumbung i sude laho parsiubaanna. I ma jo roha na asing ni angka anak pinupusmon. Tung songon dia pe on nantulang, las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Tamiangmi ma tu joloan ni ari on nantulang. Pagomos, anggiat jumpa songon nangkaningan tu angka anak pinupusmon. Songon i ma nantulang, tung songon dia pe na boi hupasahat hami, las ma roha ni nantulang. Paima hamu jo satongkin bere. Porlu do pasahatonku on tu hamuna asa gabe tu pudian ni ari on. Olo. Taberengkon. Asa tangkas diboto hamuna na jolo. Olo nantulang. Au ma manaputi namboru na hinan. Olo. Hami ma. Jadi tingkir hamu jo di tingkosa amang. Ala on nama terakhir jaloannami sian pinompar ni amang bao on. Boto hamuna do na jolo, jabunami do, jabu na di san i. Na di Pasar Lama. Di Pasar Lama. Saonnari ma hudokkon tu hamuna, molo naeng paulakhonmuna pe saonnari di loloan on, mauliate ma di hita, baen hamu ma na tingkos sahat tu tingki on. Olo nantulang. Ahu dok pe nangkaning nantulang, hatiha i andorang hipas bapanami on. Sahat tu tingki on godang dope amang. Maksudhu andorang hipas natuatua on hatiha i, toho do i na nidok nantulang i. Jadi ulala, laho hutorushon ma ate. Olo tulang. Ala songon i ma da angka amangboru. Nangkiningan, ba molo dua hali marsipanganon, dua hali do marbasu. Olo tulang. Jadi ninna rohangku angka daon sihol i, ba pasahat damang ma daon sihol i jo muse. Oke. Ya. Nga be tulang. Jadi ninna roha, dos ma rohangki angka tulang Simamora. Boha kira-kira? Nga singkop be, nga singkop be hubaen tulang. Nga singkop. Olo. Olo. Olo, tarsongon i ma. Jadi mauliate ma. Nga ra singkop be di tadang i. Muhai, ala naung singkop tutor di angka tulang i, baen na rohanami tulang, jalo hamu ma sitiotio na i molo nga ra singkop be sian hita. Ia angka tulang, songon i ma. Songon i ma. Antong pargonsi nami. Ala nunga singkop ulaon nami di bagasan tingki on. Asa tinahu ma aek tio binahen tu panguhatan. Padomu damang ma sitiotiona laos padomu tu hasahatan. Baen damang ma. Talanjuthon ma muse acaranta. Jadi hujouhon hami ma muse tu hamuna bona tulang nami Lumban Tobing, laos sahali masuk ma hamu dohot bona ni ari nami Sitompul. Asa baen damang ma gondang panomunomuon i. Jadi, mauliate ma. Mauliate ma tadok tutu parjolo tu Amanta pardenggan basa i. Ala asi dohot holong ni rohana do tutu na mangiringiring hita. Saonari nunga salpu hita ro di sadari on, marsiala ma tutu i di parnangkok ni matanari on, na bostang. I ma di natuatuanta. Tapuji ma Tuhanta ala sehat do hami ro di ontanganmuna sian hami bona tulang Lumban Tobing. Jadi dison ro ma hami tutu sian bona tulang Lumban Tobing. Tung so piga pe hami na ro raja ni angka berenami. Mengkel laho saotik nangkin bona tulang nunga tubu ba ma baenon. Baru baenon mengkel ma hita laho borhat tu age. Laos i ma sebelum ro jo hata on sian bona tu bona ni ari jo age. Pesannami di sude hita age, angka na nunga tubu, tapesanhon ma dalan angka na marsogot tu pinomparta. So tung be adong be hita di generasi penerus na mambuat dison asa bagak hita angka na nunga tubu. Dua hali generasi penerus da age ketua. Asa tabo hita angka na nunga tubu. Oke, mauliate ma. Jadi dison bona suhutnami, ro hami sian bona tulang si Raja Lumban Tobing. Huboan hami nangkin eme na marlundu. Sai anggiat ma antong marlundu ma di hamu panggabean, marlundu ma nang parhorasan. Suang songon i nang dohot boras pir. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tong tondimuna, lujuluju ma nang angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Laos dison ma tutu. Di hata ni tonggo raja na hubege hami sian hami bona tulang. Ba opat ma tutu ulos sijaloonmuna sian hami. Di saat ni ulos on annon, ba, hulala, sian hami boi bona, barrap ma hamu sude dapotan anak siangkangan sipaidua dohot songon i nang boru. Songon i ma sian di hamu raja ni pargonsi nami. Ala pasahat ulos ma sian hami antong sian bona tulang. Baen damang ma gondang marolopolop dohot tondi. Jadi songon i ma hamu bona tulang, inna roha nami ya tulang, sahali mangalusi ma hubaen hami, jolo hupasahat hami ma tu bona ni ari nami, Sitompul ate. Di hamu parmusik nami, ala laho mambaen ulos nama hami tu angka bere nami on. Baen hamu ma musik obar na tusi. Jadi, langsung marhite i angka tulang, disangkapi roha nami, asa sangap hamu angka tulang nami, ro ma hami laho mandapothon hamuna raja ni tulang, bona ni tulang nami dohot bona ni ari nami. Alai raja ni tulang, molo pe holan 10 jari-jari, singkop nang simanjujung nami, ro laho mandapothon hamuna, didok na tua-tua, ndang suda inna pulung molo so sangkot pe jadi padia, ndang suda inna uhum di angka na martulang na marhula, molo pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Tung songon dia pe, di haroro nami, dalan nami pasangaphon hamuna, las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Parmusik nami. Naeng borhat ma hami di na laho manomba-nomba bona tulang nami dohot bona ni ari nami. Asa pataru damang hami marhite uning-uninganmu. Jadi songon i ma tulang. Pinompar ni naingkon. Tio ma naik sumur, denggan ma naik bondar. Sude hamu pinompar ni laengkon siganjang umur. Jala sitorop pinompar. Emma tutu. Sahat solu ma inna, sahat ma tu labuan. Dung sahat annon hita taruhon laengkon tu inganan paradian parsitongkinan i. Sudena ma hamu tutu pinompar dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Mauliate ma. Amang pargonsi. Ala na manutup nama hami. Nitawa i tio dibaen tu panuhatan, baen sitiotio las padomu tu hasahatan. Oke, ambil tempat duduk masing-masing. Ambil tempat duduk masing-masing, istirahat sebentar. Jolo di hamuna na mangkaholongi hami. Atik beha tung adong di angka dongannami, alealenami, saluhutna ma hamu. Rade do hami laho manjalo. Parmusiknami, ison jo hamu, ison jo hamu parasi doli, ison, ison. I do. Asa tajalo haroro ni, ise ma isi? Haroro ni angka, na do, na mangurupi hita do maksudhu. Maksudhu. Oke. Parmusiknami. Ala naeng manjou na mangkaholongi hami nama hami sian bona suhut marga Panggabean, baen damang ma jo musik na hombar tusi. Hujouhon hami ma dongan saalumni ni angginami taon 2001 dohot taon 2004. Sahali masuk ma hamu amang. Katai ma hita tutu. Dison ro hami dongan sasikola ni Lae si Robin sian SMP Negeri 3 Sihorbo. Songon i do tutu lae, dison ro hami ima di parmonding ni lae on. Ima di na turut berdukacita hami. Songon ganti ni ilu manetek, adong do hupatupa hami, ima di dos ni rohanta. Otik so sadia pe dongan on lae, tung godang ma pinasuna. Ima jo sian SMP. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di punguanta apala di tingki on. Parjolo mandok mauliate hita tu Tuhanta na marbasa i, siala dilean do hahipason di hita, lancar huida adat on mardalan sahat tu tingki on. Jadi sidohononnami, di parjongjongnami dison na mewakili sian alumni SMA Negeri 1 Sempat Nempu taon ajaran 2024. Di siala adong do punguannami saalumni. Jadi setiap adong na berdukacita di hami, selalu do hami hadir di na marningot di angka pardonganan nami. Jadi pesan ni angka dongan angka na dikirim tu grup, na turut do hami berdukacita, i ma di paninggalhon ni natuatuanta on. I ma dongan nami si Robin Panggabean. Sarupa do hita. I do, boru Manalu sidea Tampo, maruntung Mopang. Mauliate ma di Tuhanta parasi doli, molo di hamatean on ndang so tarbaen tarapul manang na lungun roha. Alai molo hamatean anugerah do i sian Tuhan. Molo napas kehidupan kesempatan do i. Jadi manang na boha pe ampara sidoli, ingkon marsijoloi do, holan i di pudian ni natuatuanta on, ba gomos hita martangiang tu Tuhan i. Asa dilean hita hahipason, dilean angka tiur ni pansarian di hita. Jadi adong do dipapungu hita sa alumni, songon ganti ni krans bunga, ba tung so sadia pe nongan i ampara sidoli do angka natuatua nami dison, ba asa Tuhanta ma jalo hamu godang pasupasuna. Mauliate. O, adong saotik nai na tinggal. Jadi adong hubege ampara. Alana hubege ndang adong dope dililiti andorna donganta i ninna. Jadi gomos tangiang nami di pudian ni natuatuanta on, asa dililiti andorna hamu na dua, nang songon i di pariban nami da. Ditangihon Tuhanta ma tangiangta, jala dipasupasu ma hamu na dua. Songon i ma sidohonon nami. Mauliate. Nga be. Ala adong ganti ni sipir ni tondi nami naeng sipasahaton nami tu dongan nami, baen hamu ma jo na partuan. Jadi asa jumpa mata ni ihan tu mata ni doton, salumni do kan. Pasahat ma tu ho mandok mauliate puang. Asa jarang hujumpa ho, asa dokkon manang na songon dia tu donganta i. Memang, Bang, di dunia nyata jarang. Alai di dunia maya agak sering do hami jumpa. I ma. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu angka, adong do hulahulangku bereng ison ni. Goari ma jo laengku, goari nangkaning ahu, Lae Sirlidun. Ia, nang i angka Lae Sibanurea, Lae Sirinal. Jesu do sian na jolo. Huingot na jolo SMA sikola hami. Tingki andorang di ngolu ni amangboru i, adong do kok disel ni halak on. Jadi anggo laengku si Rinal on, sai ingot sadari on, on. Seduta Manonda di jolo, donganna dohot amangboru i. I do, ndang dipalasona di batna i. Di jolo do hita. I do. Jadi songon i nangkin si Karyanto, santabi laengku. Nga ison hape lae ate. Jadi mauliate ma dohot hamu ate, nang laengku si Lae Iwan Idris. Oke, laengku. Besar. Oscar Panggabean. Ba, mauliate ma sahat hamu ate. Ganjang-ganjang umurta. Sai dipatiur angka pansamotan di hamu angka di laengku na di huta. Nang songon i hami di pangarantoan pe. Tangiang ma sitangiangan hita. Ba mungkin muse di selanjutna tabaen muse angka tingkat-tingkatan muse, ba, taprogramhon muse mungkin, oke, 5 tahun lagi kita buat Natal bersama. Mulai taon on kita kumpul dana dengan tetean. Lebih bagus, asa adong lebih, alana buti, toho do memang, parpunguanta selalu do memang di habot ni roha. Alai molo sahali-sahali tapatupa mungkin di ulaon las ni roha dari Natal, program jangka panjang manang 5 tahun, ba, asa kompak hita saluhutna. Jadi songon i ma hata sian hami, mauliate ma sahat hamu. Songon i ma ate laengku. Jadi. Baen damang ma musik na hombar tusi. Horas. songon i ma angka laengku. Dope adong dongan saarisan manang na organisasi STM. Oh, molo STM parpudi do hape ate. Jadi tauduti ma di angka ulaonta. Hujouhon hami ma muse hulahulanami. Hulahula bapanami na marhahamaranggi Hutabarat. Paima jo tulang. Bapa na marhahamaranggi jo tulang baru hulahula parsiat ate. Jadi di hita, molo so adong pe tong, boi ma i. Di hita sahasuhuton, dison ma jo hita ate. Borunami, tongtong ma dison hamu, tatomutomu hulahulanta. Parjolo hugoarhon hami hulahula na marhahamaranggi Hutabarat. Atik beha adong. Mungkin halangan na uli do nasida. Jadi on pe talanjuthon ma muse ulaonta. Hugoarhon hami ma tu hamuna hulahulanami. Hulahula parsiat parjolo Pardosi. Suang songon i ma hulahulanami. Hulahula parsiat Manalu. Rajanami, raja ni hulahula. Molo pe sahali panggoraon manang na sahali masuk hamuna, nunga rade hami raja ni tulang. Hupasahat hami ma tu hamu partingkian on. Ala jouonnami nama hulahulanami, hulahula parsiat Pardosi. Suang songon i ma hulahulanami, hulahula parsiat Manalu. Asa baen damang ma gondang panomunomuon i. Dison raja ni amangboru, amangboru nami Panggabean. Di gokhon dohot joujoumuna, ro do hami mangadopi, i ma ulaon parsarimatuaon ni amangboru nami naung jumolo on. Raja ni amangboru, molo tung pe songon on di haroro nami, songon sian hulahulamuna marga Pardosi, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu manjangkon hami. Alani i angka amangboru, adong do diboan angka nantulangmuna dison huntihuntianna. Songon eme na olo marlundu. Asa marlundu ma di hamu Panggabean, marlundu nang parhorasan. Emma tutu. Suang songon i nang parbue pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul anggo panalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni pamoruon nami marga Panggabean, lujuluju ma di hamu dalan ni angka pansamotan. Emma tutu tulang. Jadi amangboru, sesuai tonggo rajanta na bodari, opat ma ulos na laho sipasahaton nami tu hamu. Olo tulang. Nian anggo tonggo raja i dos rohanta nga adong. Anggo hami ndang na talu mangalean hami angka raja ni amangboru. Olo tulang. Alai konsep i nga tersedia je, opat ma amangboru ate. Olo tulang. Jadi hasahatan ni ulos on, ala opat do nuaeng pomparan ni amangboru nami on. Tu nasida ma opat ni angka amangboru. Mauliate dohot parbue pir, nunga dihatahon di haha partubu nami nangkaningan Pardosi. Molo tung sisada hata pe hami dohot nasida, sada ma rohamuna, las ma roha ni badan dohot tondi. Gabe tulang. Buka juga. Jadi molo hasahatan ni ulos on, parjolo tu lae nami ma. Olo tulang. Baru na tolu nai ma angka amangboru, hamu ma mangaturhon ate. Gabe tulang. Mauliate. Maksudhu amang gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru, tarlumobi ma nang di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami na sarimatua on. Molo tung pe jo songon i partording ulos na boi pasahat hami tu hamu, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu manjalo. Jadi adong do hata ni na matua na mandok, asa eme sitambatua ma inna parlinggoman siborok, Amanta Debata do silehon tua, horas jala gabe ma saluhutna hamu diparorot. Emma tutu. Asa balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitaboan, arimu ma gabe saluhutna pomparan ni amangboru nami on, asa ma dos rohamu marsipaolooloan. Emma tutu. Asa hupatolu hami ma raja ni amangboru. Asa sahat na uli, sahat na denggan. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean di Tigaras, sahat ma hita on leleng mangolu, gabe huhut horas-horas. Emma tutu. Songon i ma jo sian hami hasahatan ni ulos dohot hata sian hulahulamuna parsiat. Mauliate ma angka raja ni amangboru. Mauliate ma raja ni tulang, asa sahali mangalusi annon hami sian bona suhut Panggabean, hupasahat hami ma muse tu hulahula nami, hulahula parsiat Manalu. Parjolo di hamuna angka bere nami pinompar ni lae nami on, sai dipasupasu Tuhanta ma hamuna saluhutna, di pangarantoan i pe hamuna dapotan ma hamu angka papaga na lomak, na laho pangkeonmuna di pargumiton ni ngolumuna, tarlumobi ma pasangaphon Amanta na martua Debata. Suang songon i ma nang tarlumobi ma di boru nami nang hela nami. Na so tubuan anak dope, na so tubuan boru. Tangi ma Amanta na martua Debata marhite tangiang nami boru. Di ulaon sadari on, martangiang ma hami saluhutna raja ni hulahulam. Tu joloan ni ari on nian, disahaphon Debata ma, diampehon Debata ma tangan na badia i tu parsabubuanmuna, anggiat ditongos Debata parbue ni sibueonmu, Gabe situbuan anak ho boru, situbuan boru donganmuna saur matua tu joloan ni ari on. Sai ditangihon Debata ma tangiangnami da boru da, suang songon i ma nang di angka berenami na so marhasohotan dope. Sude do bere na laho salpu, hita pe ndang taboto songon i, Tuhan do nampuna ngolunta. Holan on, ketabahan paling utama, dekatkan kepada Tuhan, asa Tuhan tongtong na mandongani hamu di parlumiton ni ngolumuna. Songon i ma sian hami, andorang so hupasahat hami ulos panggabei, ulos sangkot tu hamuna, asa anggiat gabe jala horas hamu saluhutna pinompar ni laenami on, jala ganjang umurmuna sitorop pinompar. Dohononnami ma hata pasupasuan, asa hujur ma na bago di julu ni tapian. Tu hamuna saluhutna pinompar ni laenami on, manang di dia pe hamu maringanan, disi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Tu berenami na so marhasohotan, asa marhasak ma galumbang, galumbang tao manopinopi. Anggiat ma marhite tangiangnami, tangiang Amanta na martua Debata, di hamuna berenami, sai tibu ma dapot sirongkap ni tondi. Emma tutu. Antong sahat ma solu, sahat ma tinogu, alon-alon tu bontean. Saluhutna ma hamu leleng mangolu, saur ma hamu jala gabean. Emma tutu. Songon i ma hata na uli, hata pasu sian hami angka amangboru, nuaeng pe ditamba ni eme na olo marlundu. Na binoan ni angka hami hulahulam sian hatanta do i. Opat ma sipasahatonnami, i ma ulos sangkot, ulos panggabei tu hamuna, asa songon on ma pardalanna. Parjolo ma tu borunami dohot helanami. Olo. Paborhat jo amang, palu jo uninguninganmi, paborhat hami laho mangampehon ulos sangkot, ulos panggabei hami tu pinompar ni laenami on, i ma angka bere, ibeberenami on. Baen ma amang uninguninganmi. Songon i ma pardalan ni ulos amangboru sian hami, na hombar sipasahatonnami tu hamu. Antong. Udut tusi angka tulang, disangkapi rohanami. Naeng ro ma hami laho mandapothon hamuna raja ni hulahulanami. Alai raja ni tulang, raja ni hulahula, molo pe tung holan 10 jarijari, pa-11-hon simanjujung di haroronami laho mandapothon hamuna. Didok na tuatua, ndang sundat inna pulung, molo so sangkot pe jadi palia, ndang sundat inna uhum patupaon di angka na marhulahula, molo pe sipatupa ni tangan na so sadia. Tung songon dia pe, di haroronami na laho mandapothon hamuna, las roha ni badan, las ma nang roha ni tondi. Sidok boti ma hami elekeleknami tu hamuna, tulangnami, hulahula parsiat Pardosi, suang songon i hulahula parsiat Manalu. Di na laho borhat ma hami, di na laho manomba-nomba raja ni hulahulanami. Baen damang ma amang laguna Di Aek Sibulbulon i. Marhitehon di na marmaremare tangannami, dipasahat hamu ringgit sitio soara, nihutur dangkadangka, angka dabu ebeng-ebeng, ro hamu marsomba, dibaen hamu do hami dapotan hepeng. Marhite i angka amangboru, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, di hamuna saluhutna na marhahamaranggi, tarlumobi ma pomparan ni laenami on. Dipasupasu Tuhanta ma, gabe ma na niulamuna di balian nang di huta, sinur angka pahanpahananmuna. Horas ma hamu saluhutna di hajolmaon. Antong simpulannami ma hata pasupasuan angka raja ni amangboru. Asa hujur ma na pago di julu ni tapian, tu hamuna saluhutna na marhahamaranggi, pinompar ni laenami on saluhutna, mangalangka disi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu, Tulang. Songon i ma sian hami, angka raja ni amangboru nang bere, ibebere pe. Mauliate, Tulang. Dos ma rohanta asa tasimpuli. Dos ma rohanta, Tulang, ala hamu do na mamuhai, pasahat hami ma tu hamu. Antong na malo nami, masimpul hami pasahathon sipasahatonnami tu pargellengonnami, jala nunga simpul ro nasida manombanomba hami. Naeng pasimpulonnami ma ulaonnami marhitehon, baen ma amang sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Ulaonta. Jadi di hita hasuhuton marga Panggabean, tongtong ma dison hita. Di hita hasuhuton marga Panggabean, tongtong ma dison hita, asa tauduti di angka ulaonta. Jadi laos songon i ma muse digoarhon hami ma tu hamuna. Parjolo simatua ni borunami, ala kebetulan ndang adong dope ate, nangkaning nunga masuk. On pe, ison ma, ison, ison. Sabolon hita, sabolon. Oh, na marfoto do satongkin? Oke. Jadi laos songon i ma, hugoarhon hami ma muse. Tu dongan sarikatnami, STM, parhobas, pemerintah setempat, huria, raja na didapot Cibro margana. Hugoarhon hami sahali nai, hujouhon hami ma tu hamuna dongan sarikatnami, STM, parhobas, raja na nidapot, pemerintah setempat. Hata on hupasahat hami ma tu pengurus STM. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hamuna bona ni hasuhuton marga Panggabean, di bagasan tingki on jongjong hami sian dongan sarikatmuna. I ma tutu naung tangkas di naung jumolo dijou Debata sada ama na taholongi tu adopan ni Debata. Sian hami dongan sahutamuna pasahathon tu hamuna na dohot do hami marhabot ni roha di bagasan tingki on. Laos marhitehon i ma ra paboa na mardongan sahuta hita, disi do hita na tubu masipatungkoltungkolan. Na porlu sidohononnami di hamuna, tarlumobi hamuna tubu ni halak lae on, di ulaon na pinatupamuna di bagasan tingki on, sada ulaon na balga, ulaon na uli. Hita yakin na adong do na nihirimmuna pasupasu sian Amanta Debata marhitehite ulaon naung pinatupamuna di bagasan tingki on. Nunga diula hamu be hata ni Debata na mandokkon ingkon pasangaponmu natorasmu. Nunga sangap be lae on dipaborhat hamu tu inganan parsatongkinan i marhitehite adat sihabatahon i. Laos manghirim hamu di angka na uli na denggan tamba i naung jinalomu. Hami pe antong sian dongan sahutamuna martangiang ma hami tu Amanta Debata, asa anggiat di hamuna tubu ni laenami on lam ditambai Debata di hamu pasupasuna marhitehite hagabeon, apalagi di bagasan tingki on tangkas huboto hami, adong dope sada dison berenami dohot borunami na so dapotan rinting dope. Pos ma roham bere dohot ho borungku. Molo benget ho manjalo sian, mangido tu Debata, pasahatonna ma i. Dipasupasu Tuhan ma bortianmu. Asa dung di pudian ni laenami on, tongoson ni Debata ma basabasa na uli tu keluargamuna marhitehite anak dohot boru na lagi boi apeonmuna. Unang lupa hamu di hami na tinggal di huta. Tangkas huboto hami ia laenami on siula adat. Jadi alani, apalagi sian STM-ta, terus terang hudokkon hami nangkaningan, boha nama taringot kelanjutan ni keanggotaan ni si Panggabean. Alani pangido hami marsogot, lean hamu tingki tu hami, pajumpa hita mangkatai taringot tu kelanjutan ni keanggotaan ni laenami si Panggabean on. Mauliate ma di Debata, nunga simpul ulaonta. Alai pos rohanta anggo pasupasu ni Tuhan, ndang na marna simpul, tarlumobi tu hamu bona suhuton. Pangidoannami, pasada hamu rohamuna dohot pingkiranmuna. Sai anggiat ma gabe dalan ni pasupasu i patupaonmuna di keluargamuna saluhutna. Songon i ma hata sian hami, sian STM, pasahat hami on dope. Raja na nidapot, Tulang. Raja na nidapot, oke. Jadi, asa so tasimpuli ma ulaonta sian hami, sian STM, asa hupasahat hami sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, nunga hupasahat hami hata na uli hata na denggan tu hamuna saluhutna. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu pangoluan. Emma tutu. Ulala, hira songon i ma jo sian hami sistem nilai on. Raja nami, raja dongan sahuta, tung songon dia pe di haroro nami laho mandapothon hamuna, didok natuatua, ndang sundat inna pulung molo so sangkot pe jadi balia. Ndang sundat uhum di angka na mardongan sahuta molo pe sipatupaon ni tangan na so sadia. Tung pe holan tangan sampulu jari unduk nang simanjujung, di haroro nami laho mandapothon raja i, raja ni dongan sahuta nami, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondi. I ma jo elek-elek nami tu hamuna, tarlumobi ma dongan sahuta nami, suang songon i nang pemerintah setempat. Gabe ma jala horas. Jadi andorang so berangkat, siapkan amunisi jo. Ala naeng borhat ma hami laho mandapothon dongan sahuta nami, marhite di las ni roha nami, di naung singkop di angka ulaon nami marhite di panyaroan nasida. Asa borhati damang ma jo hami amang marhite uning-uninganmi. sahutanami, suang songon i nang pemerintah. Tung songon i pe rajanami, raja dongan sahuta, di haroronami, hami dongan sahutamuna marga Panggabean, dohononnami ma songon panimpulina, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon i pe di haroronami, hami bona suhut mandapothon hamuna dongan sahutanami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami tu hamuna dongan sahutanami. Hami mauliate ma. Laos i ma amang, laos ujung i amang ma. Di hamuna amalonami. Ala nga singkop ulaonnami apala di tingki on, baen damang ma sitiotio dohot hasahatan i. Jadi hita na sasarikat, tarlumobi ama, unang intor mulak hita, alana sesuai dohot kesepakatan, taruhononta ama na aha on. Jadi. Iya, jadi mauliate ma di punguanta, mauliate nang di Tuhanta. Jadi tama do tutu hami mandok mauliate tong tu bona ni arinami Tobing, nang songon i saluhutna angka hulahulanami sian ginjang sahat tu toru. Nunga dilean hamu tutu amang, nunga dilean hamu tulang, ompung, tingkimuna na arga i. I ma di tingki on, dilean hamu do arearemuna na arga i di hami, i ma asa boi mangadopi ulaon ni bapanami on, ulaonnami on, sarimatua ni bapanami on. Nang songon i pe, tongtong do dohononnami mauliate tu pangula ni hurianami, huria HKI Sinampang Sihorbo, naung rade mambaen tingki tong, mambaen sada acara partangiangan, i ma di na sahat hami nantoari, tarhobas do angka saluhutna pangula ni hurianami na adong dison, las rohanami disi, dipatupa nasida acara kebaktian di bagasnami. Na songon i pe te saluhutna angka raja ni huta, raja na didapot, na dilean tingkina pala di tingki on. Mauliate ma dohononnami tu natuatuanami, nang songon i sarikat na mangajarajari hami, tarlumobi na mangajarajari laengku dison, Pak Ido. Las rohangku. Poda dikarejo imana dison, hape hami holan melalui telepon do. Nang songon i pe tahe di laengku si Rina Albanurea. Dison dope manang main. Mauliate di laengku si Rina Albanurea, molo so dibege ho pe laengku, pasahat angka na mambege tu laengki. Dilean ho do lae tingkim, holan melalui telepon do tu ho, urus ma jo laengku, baen jo simampun ningku, dibaen laengku do. Las rohanami disi. Nang songon i pe tahe, dohononnami do mauliate, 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 godang hian dohononnami tu punguan na diikuti natorasnami on, bapanami on. PPGM na adong di sektor Siempat Nempu Bunturaja. Mauliate ma dohononnami tu hamuna saluhutna, amanami, inanami, borunami, nang angka berenami. Diae hamuna do, diaeki hamuna do ulaon apala di tingki on. Nang songon i tahe, adong dope na terlebih mauliate dohononnami di punguan PPGM na sian sektor Silima Pungga-Pungga. Nang di abangnami Parbonian. Mauliate bang, dilean ho do tingkim di hami, ndang holan i tahe. Diboan abang do angka dongan ni abang sian sektor Silima Pungga-Pungga, i ma ikut ambil bagian manang mangalean gogona di partuat ni natorasnami, bapanami on. Mauliate bang da. Ganjang umurmu bang, dipasupasu angka ulaon ni tanganmu, marlambok ni roha abang, Jauh emosi. Abang da. Alana nga hubereng abang, nga ma di pos. Na holan i nama hubereng. Panggabean ni disi dope tensina i. Da abang da. Marlambok ni roha abang. Alana nga malo hubereng abang. Alai mungkin adong dope mungkin malo sian abang. Marsiajar hita tusi bang da. Oke, mauliate ma. Jadi songon i ma ra sahat hata ni hami. Ba unduk dohonon nami. On nama panimpuli bang. Adong dope sian abang? Oh, jadi songon hata panimpuli sian hami, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Dangka ni arirang, peak ma i di tonga dalan. Badanta ma saluhutna di angka na martondong, na marhulahula, hulahula bere, nang angka marboru na so jadi sirang. Mauliate ma. Udah, Dek. Ngapain itu? Ngapain itu? Di hamuna pangula ni huria nami, ala naung simpul ulaon ni habatahonta i na so maralo tu lomo ni roha ni Tuhan i, on pe amang, ala on nama panimpulina, hupasahat hami ma tu hamuna pangula ni huria nami. Marhite on di hamu na boru ni suhut, asa diangkat ma tutu Batak. Siap di sana, parbandaan. Jadi, mauliate ma, tapahohom ma. Tapungka ma masuk. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Marende hita. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuk i. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Na mangolu ingkon mate, asa tung denggan muse. Na ingkon do gabe nangke, jala ingkon do manangke. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Asa sogot bangkit i tu hasangaponna i. Dipenangke tu ahu roha ni Debatangki. Lehononku do hosangku nang pe marsak ahu disi. Lehononku do hosangku nang pe marsak ahu disi. Ai di gogo ni Jesus dapot ahu hangoluanku. Ai di gogo ni Jesus dapot ahu hangoluanku. Ala na mate ni i do tarapul rohangki. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di ari na denggan on, di ari na uli on. On ma sada halongangan na balga dibahen Tuhanta di tongatongamuna, keluarga besar Panggabean. Molo hita mereng do selama on, udan do torus. Alai di ari sadari on, di parborhat ni ama, bapa na tahaholongion i, sungguh luar biasa. Cuaca yang cerah, berarti songon i ma nang tulus ni rohamuna paborhathon bapanta on be. Jadi tu hamuna sidohonon nami sian tongatonga ni hurianta, nunga godang be nangkiningan hata sipaingot, poda, nang angka hata pasupasu dijalo hamuna, baik sian dongan tubu, baik sian hulahula, baik sian angka na mangkaholongi hamuna di ari sadari on i, holan on do sidohonon nami, peop hamu ma i non di bagasan rohamuna. Jala ingkon pataridahononmuna do hasadaon ni rohamuna tu joloan ni ari on i di pudi ni bapa ama na tahaholongi on i. Alani tu hamuna ianakhonna, dos ma rohamuna, bereng hamu itomuna on i. Unang ma paloas hamu muse tumatangis. Pas be i, molo kehilangan iba, ndang tardokkon. Ahu pe nga hurasa ahu sandiri. Alai pos do rohangku di ho, anna, anggi. Tuhan i pasti melihat. Alualuhon ma sudena na ponjot di rohami, jala martangiang ho tu Tuhan i, asa dipasahat Tuhan pangampunan yang luar biasa di tongatonga ni keluarga, tarlumobi ma tu ho anggi. Molo dibereng hami do memang pengorbananmu tu ito on i sungguh luar biasa. Alai i sian Tuhan do jaloonmu di ari marsogot, pos ma roham. Adong do pangapuli ho, adong do penghibur ho, i ma Tuhan Jesus Kristus na ro tu portibi on i. Jadi i ma hatanami sian tongatonga ni huria, dos ma rohamuna, jala unang adong dibege hami angka na so bagak, alai tu joloan ni ari on, jadi sitiruon ma hamu di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi ma di tongatonga ni huria nang Tuhanta i on. Dison adong do dipatupa huria ganti krans bunga, pake hamu ma i jala pangkon hamu ma di ulaonta sadari on manumpak pasupasu ma i di keluargamuna. Songon i ma hata sian hami, sian tongatonga ni hurianta HKI Sinampang Sihorbo, mauliate. Pasahat hami ma tu inang PPR. Tauliti muse acaranta, marende hita sian nomor 336. Ahu nga marhabong-habong ahu, tongkin on dope ahu laho. Tu banua hita, tu banua hita. Tu banua hita, tu banua hita. Didok Tuhanta Jesus Kristus, Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Martangiang hita. Di hamuna keluarga besar Ompung Marojahan Panggabean, barita na uli papitahon haporseaon dohot pangantusionta taringot tu parlaho ni natuatua on, huenet hami do sian 1 Petrus na marbindu 1 di ayat 24 ro di 25 songon on. 1 Petrus 1, 24, 25. Ai songon duhutduhut do na sadaging, songon bungabunga ni duhutduhut i do saluhut hasangaponna. Nunga malos duhut i jala marurus bungana. Alai na mian do ro di saleleng ni lelengna, ia hata ni Tuhan i. I do hata on na binaritahon tu hamu. I do ianggo sahatna. Angka dongan na sapanghirimon di Tuhanta Jesus Kristus. Rasul Petrus paingothon angka na porsea jala dohot ma hita halak Batak, dohot ma sude angka naung manjalo Kristus na gabe Tuhanna. Dipaingot do hita taringot tu ngolunta. Jala dipatudos do ngolu ni jolma i tarsongon duhutduhut. Nang songon i bungabunga. Boasa dipatudos? Na parjolo, adong do hagaleon di hita. Na paduahon, marujung do ngolunta. On ma na dipaingot ni apostel Petrus tu hita di bagasan tingki on. Menerima firman Tuhan menjadi landasan hidupnya. Di hita na pungu di inganan on, tu hita na mambarita on, anggo Ompung Marojahan on, nunga be malos haulionna sian portibi on. Nunga be malos jala marurus be bungabunga ni ngoluna. Tu hita nama. Antong asa tapareadi parsaoranta dohot Tuhan, menjaga sikap benar dan yang baik. Jika semuanya akan layu, jika semuanya akan tinggal, apa yang harus kita pertahankan? Aha ma na naeng sipertahanonta di ngolunta? Didok di Parjamita 7 ayat 1. Nama yang harum lebih baik daripada minyak yang mahal. Tagonan do barita na denggan sian miak na arga. Tagonan do barita na denggan sian miak na arga. On ma sosososo tu hita saluhutna na mambege barita na uli on. Anggo marujung do sude, aha ma na ingkon kekal? Ompung Marojahan on mangolu do on saleleng ni lelengna. Taorbiti muse marende sian nomor 335 ayat 1. 335, Loas Ahu. Loas ahu asa laho, loas ahu asa laho tu Jesus tu na dao. Loas ahu asa laho tu Jesus tu na dao. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Asa nilang muna ahu, asa nilang muna ahu. Asa nilang muna ahu. Asa nilang muna ahu. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, di na laho ruar dohot di na laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tutup. Marende. Marende hita sian nomor 195. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Ai pajumpang do haluaon marhitehite Jesus Anakna i. Oke, pelan. Pak Budi, Pak Budi, angkat tong, teleng, tahan tulang. Ya. Terus. Terus. Ya, ya. Terus, ya. Ditahan, ditahan. Pelan, pelan. Pelan, pelan. Pelan, pelan. Iya. Ya, terus. Patar tumpaki, patar tumpaki. Ya, oke. Satu, dua. Tarik, Pak Budi. Tarik, ya. Ah, benar. Buka ulaonta, marende hita muse sian nomor 336. Sonang ma modom, sonang ma modom ho na martua i na maradian sian ulaon i. Sonang ma modom ho na martua i na maradian sian ulaonmi. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Tangkas do huboto na mangolu do Sipangolu ahu, jala Ibana parpudi, jongjong di atas ni orbuk, jala Ia malangke hulinghulingkon, jala malua ahu sian sibuk pardagingon, idaonku ma Debata na manompa dohot na manobus ahu, Ibana hatuaonku. Ale Amang Hotman Panggabean, sian tano do parmulaan ni dagingmu, ingkon mulak ma i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon jala pangoluhon ho, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti orbuk ni bangkem paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Martangiang hita. Ale Jesus Kristus Tuhannami, mardongan arsak dohot habot ni roha do hami nuaeng jongjong di lambung ni amanami on, i ma di tano paradianan parsatongkinan i. Sai asi ma roham, apuli jala patogu ma haporseaonnami, asa tongtong hami marpanghirimon na mangolu jala marsitiopan tu bagasan bagabagami. Tatap ma sude angka na nitinggalhonna. Hundul ma rohanta, rap ma hita mangido tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mamasumasu mangapuli hamu saluhutna. Amen. Songon i ma hupasahat hami partingkian tu hamuna sude keluarga, sisolhot, angka dongan sahuta, laho mandabu tano parsirangan di bagasan tangiang. Parjolo Bapak, kita musik. Marende ma hita. Marende hita sian nomor 347. Sai marsipaidaan do na porsea i. Sai marsipaidaan do na porsea i. Sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i. Dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Antong burju ma hita mangalo dosa i. Antong burju ma hita mangalo dosa i. Sai unang tading hita di tonga dalan i, di tonga dalan i. Sai unang tading hita di tonga dalan i, di tonga dalan i, di tonga dalan i. Songon i. Bongkar hamu imana, bongkar hamu imana. Masih leleng tangis sona, sona. Ndang boi be sitangis be. Itu on son. Dada, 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 mulak, mulak, mulak. Ndang boi be tangis son, no, son. Udah ngakah son. Ah, tarik ma, tarik ma, bom ma, bom ma, bom ma, Tomi. Pola marsolpo be je. Oke. Iya, benar. Oke.